Такого количества людей на улицах Нового Биноя ещё не было. К новой мечети с утра начали прибывать гости и местные жители. Перед святыней, которую уже называют главным украшением Нового Биноя, мюриды совершили зикр, восхваляя Всевышнего. На строительство этой мечети ушёл один год, рекордно короткий срок, если учитывать объём проделанной работы. Святыня выполнена в классическом османском стиле и по дизайну напоминает главную мечеть республики, сердце Чечни. Отделочные работы здесь выполнены с использованием травертина и белого мрамора. В комплексе со святыней построена летняя галерея, где верующие также могут совершить намаз. Раньше из-за отсутствия места для молитвы жители Нового Биноя вынуждены были ездить в соседние сёла. Теперь все проблемы в прошлом. Благодаря главе республики и президенту регионального общественного фонда имени первого президента, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова, за счёт которого и построена мечеть. ХӀара доккха Делан ниӀмат ду, Дала Рамзан куьйгехула вайна делла массарна а. Святыня названа в честь авлия Сайд-Ахмада Манцыгова, уроженца села Биной Ножай-Юртовского района. С детства он отличался добротой и тягой к религии. Уже в 3 года в совершенстве знал Коран, так как отец был богословом и учил его всему. Всю жизнь Сайд-Ахмад проповедовал духовные ценности и не гнался за материальными, довольствовался самым малым. КӀел буьллуш болуш болу мотт эрза черт йолуш, гӀевлинг буьллуш болу гӀайба гуьйриг йолуш, иштта ваьхна ву иза. Шен дахарехь, шен кийра бузош даа хӀума деа таг вац иза. ТӀаккха хӀара вайна гуш долуш долу хӀара мел хаза дуьне, тӀаккха шен дегӀана дитина таг вара иза оццул Делах кхерар чӀогӀа долуш. Сайд-Ахмада не стало на 81-м году жизни. Захоронен на окраине Биноя. Там же 3 года назад по поручению главы республики был возведён зиярт. На церемонии открытия мечети имени Сайд-Ахмада Манцыгова в Новый Биной пришли двое его сыновей. Тхан ден цӀарах Сайд-Ахьмадан цӀарах хӀара маьждиг дина, Рамзан, Дела реза хуьлда цунна, Дала диканца бекхам бойла. Маьждиг дина доккха хӀума ду-кх, Дела реза хуьлда, Дала веза волчу Дала цуьнан мел учум дина, Дала сагӀа хуьлда цуьнан. Дала диканца бен цкъа а цуьнан баркалла аьлла дойр дац тхо. Тхуна чӀогӀа хазахетта, тӀаккха массо а да иштта хазахетта а ву. Дела реза хуьлда оцу вайн паччахьна, веза волчу Дала сий дойла цунна, Дала диканца бекхам бойла цунна. Дала хӀокхул кхин эзарца тоьлуш Дала ялсаманчу хӀусам лойла цунна, Дела реза хуьлда цунна, Дала диканца бекхам бойла. Мечеть рассчитана на 3000 молящихся. Это в несколько раз больше, чем сегодняшнее население Нового Биноя. Так что вопрос нехватки мест здешних жителей не будет беспокоить ближайшие десятилетия. До наступления времени рузба намаза в Новый Биной вместе с соратниками прибыл глава республики. На церемонии открытия присутствовали и участники исламской конференции. Массо а вай махкахь цхьа йолу маьждигаш деш дона, хьалхаваьлла ву и дона, цхьа зарплата луш лелаш вац, Делан дуьхьа, шен мелан дона, массо а метте дона, дӀа а воьдуш, ша массо а тӀулг, ша массо а дона, чохь мел долуш долу сурт тӀехь харра а хоржуш, дийнахь а, буса а хӀокху маьждигашкахь ахьа хьоьгуш ву и, Дала мукъалахь дона, вай шеко йоцуш дона, долчу шарахь цунна ялсаманин бекхам бийр бу аьлла дона. Тахана дукха, дукха строитель къахьегна, йовхо шийла ца Ӏехош, таханлера дона дийнахь даккхийча, таханлера дийнахь боху дона, аьлча, Ахьмад-Хьаьжас болийна болуш болу некъ адамийн дахар ирсе хуьлуьйтуш некъ бу, хӀунда аьлча цо бохуш болу некъ Делан некъ хьалха а даьккхина, пайхамаран дона, Делан салам долуш хьалха а даьккхина, Къуръан тӀе, пайхамаран суннат тӀе доьгӀна дона, кхайкхийна болуш болу некъ иза дона, хӀара некъ бу тахана. Маьждигаш, школаш, хьуьжарш, некъаш, хиш, и бу дона, и чу кхойкхуш болу нах. Къуръане, пайхамаран суннате кхойкхуш болу нах, Делан салам хуьлда дона, и бу дона, Ахьмад-Хьаьжас болийна некъ. Цундела дуьнен чу ваьлла волуш волу де билгал доккхуш аьлла, вайна дона, хӀокху денна берана дара дона, Дела реза хила дона, вайна юьхькӀам беш даьккхинчарна Дала дона, даиман буьззина дона, чохь Ӏибадат деш нах болуш, Дела реза вина нах болуш дона, беркате дойла вайна Дала цу вай массеран. Религиозный деятель Сайдахмад Манцыгов оставил светлую память о себе. С ним был знаком и председатель Совета алимов Республики СКФО Хож-Ахмед-Хаджи Кадыров. Сайд-Ахьмад, рахьимахуллаху таӀала, Дала къинхетам бойла цунах, вовзар а хиллера суна, цхьа гӀехь куралла а ю соьца, цхьа меттехь тхан дега и сан доттагӀа хӀун деш ву аьлла хаттар динера цо, цхьа сингаттам суна тӀеӀоттабеллачу гуьйрехь. Вай хьан доттагӀа мила ву аьлла, тхан дас хаьттича, шу санна обанаш а юьйхина, воккха стаг хила марзъян ца хиларх, ца хуьлу хьо доттагӀа, хьанех ву шен доттагӀа аьлча, воккха а вийна, Дала цхьа сингаттам Ӏоттабелла ву иза, вехахьа и Деле, аьлла, доӀа дан яхна дехнера цуьнга. Делахь, вай доӀа дича-м Дела жоп лур долуш ву, Дала мукъалахь, аьлла, цо динчу доӀанца и бала сан кочара дӀаайина, иштта и гергарло йолуш ву шуна со оцу Сайд-Ахьмадца. Тахана къаьсттина хьо вистхилахьара вай массеран бен вай цӀарах аьлча, хӀо Адам-Хьаьжас-м цхьа цӀе яьккхина элира суна иза. Делахь шу массеран воккха со хиларна, шух къамел до аса, Дела реза хилийла боху вай массара Ахьмад-Хьаьжин кӀантана Рамзан-Хьаьжина хӀара доккханиг совгӀат, кхин шел лекханиг хила йиш йоцуш долу вайна динчу Дала кхиамашкахь кхин а сов ваккхийла иза, беркатехь ваьккхинчу тӀе а вайна кхин а сов ваккхийла иза, Дала Ӏалаш а войла иза, ша санна болуш болчу паччахьашнахь сий лакхадаккхийла цуьнан. Старший сын Сайдахмада Манцыгова поблагодарил главу республики за этот подарок новому биною, за оказанную честь, назвав святыню именем его отца, и преподнёс Рамзану Кадырову в подарок Коран, принадлежавший Сайдахмаду Манцыгову, и пистолет, который когда-то Ташух-Хаджи, да будет возвышена его святость, подарил своему наибу Бешту. Иштта хӀокху тӀе Тажу-Хьаьжи хӀадият Бешту аьлла тӀеяздина, иштта хӀара совгӀат хӀокхул. Аллаху акбар! Аллаху акбар! ТӀаккха хӀара воккхачу хьаьжин печать ду. ТӀаккха ДегӀастан тхьамда воккха хьаьжа ву, тӀаккха воккхачу хьаьжин тур хьоьга ду. ТӀаккха ДегӀастанчу болчу эвлаяийн устаз воккха хьаьжа ву, тур хьоьга ду, хӀинца хӀара тапча хьоьга ю. Дала реза хуьлда, Дала. Дала тхуна латтавала, Дала диканца бекхам бойла хьуна. После официальной части гости и местные жители Нового Биноя зашли внутрь мечети, в которой сегодня прозвучал первый призыв на молитву. После сунна намаза богослов из Египта доктор шейх Усама Аль-Азхари прочитал проповедь. Он рассказал о пророках и авлияях, возложенных на них нелёгких миссиях донести до людей религию Аллаха. Шейх Усама отметил, что открытие мечети очень богоугодное дело, и нет сомнений, что в становлении мира на чеченской земле основную роль сыграл Ахмат-Хаджи Кадыров. والمشهد الذي نحن فيه اليوم له ارتباط كبير بهذا المعنى. Тайп-тайпара махкара хьабаьхкина хила болуш болу, ша багарбина хила болуш болу Ӏелам нах, ма чӀогӀа бакъдийцарш бу уьш, ма чӀогӀа самукъадаьлла бу уьш, шу махкахь шайн хьал хилар бахьана дара тхуна мужахӀид волуш, Делан новкъахь шахӀид хилла, гӀазот хилла, там хилла волуш волчу Ахьмад-Хьаьжин куьйга керлахула Дала гучудаьккхина долуш долу шун махкахь беркат дара иза. Дала оцу Ахьмад-Хьаьжин дага а тесна, Дала цунна хьуьнар а делла, Дала цунна рицкъ а делла, дӀабахана хилла болуш болу дикачу эвлаяийн некъ чӀагӀбеш, дӀахӀоттийна цо, Дала цунна тӀехь чӀогӀа доккха дика динера цо. Мохк бохар, гӀаланаш йохар, мохк кхиор дерг бара хьуна. ومنهج الإنابة إلى الله والتعلق به. Деле товжар, Деле хьаставалар некъ бара хьуна и. ومنهج محبة الصالحين. Делан гергарлахь безар некъ бара хьуна цо деанарг, тарлабаьккхинарг. По окончанию проповеди гость прочитал дуа, прося мира и единения для мусульман всего мира. После того, как прозвучал икъамат, верующие выстроились в ровные ряды и в джамаате совершили рузба-намаз. الله أكبر. Совершив пятничный обязательный намаз, по просьбе присутствующих Рамзан Кадыров сделал дуа. Здесь же, в Сетыне, богословы прочитали мовлид, поминая Аллаха и восхваляя его посланника. Магомед Салтамурадов, Ильяс Якубов и Тамерлан Арсунакаев. Новости.